tu l'as vu changer. D'abord subtilement, comme un souffle léger qui effleure les rideaux sans qu'on s'en rende compte. Il répondait un peu moins vite, il souriait un peu moins souvent. Ces « je t'aime » étaient devenus des murmures mécaniques, presque forcés. Mais tu t'accrochais, parce que tu refusais de croire que tout ce que vous aviez construit pouvait s'effondrer dans un simple silence. Il était ton repère, ta tendresse du soir, celui à qui tu racontais ta journée, même quand elle n'avait rien de spécial. Celui que tu attendais, même fatigué, même blessé. Et puis un jour, il est parti, pas avec des cris, pas avec des larmes, pas avec un adieu digne des films. Non, il est parti avec un « j'ai besoin de réfléchir » ou pire, sans dire un mot. Tu as rafraîchi tes messages, tu as attendu un signe, un simple « ça va » ou même un emoji, une explication. Tu t'es demandé « qu'est-ce que j'ai fait ? Qu'est-ce que j'ai dit ?» Tu as fouillé dans vos conversations pour chercher ce moment précis où tout a basculé, mais tu n'as rien trouvé. Et c'est peut-être ça le plus cruel. Ne pas savoir, ne pas avoir de fin, rester suspendu à une absence. Le silence est devenu ton pire ennemi. Ce silence qui hurle dans ta tête, qui résonne dans ton cœur, qui remplit chaque minute d'attente. Tu regardes s'il est en ligne. Tu vérifies s'il a vu tes stories. Tu cherches des signes dans le vide. Tu interprètes tout, même le rien. Tu crées des dialogues imaginaires, des réponses qu'il ne t'a jamais données. Et pendant ce temps, le monde continue de tourner. Les gens rient, avancent, vivent. Mais toi, tu es figée, prisonnière d'un espoir qu'ils reviennent, qu'ils disent que c'était une erreur, qu'ils reviennent comme dans ces films où les amours perdus se retrouvent à la fin. Mais non, rien, pas de retour, pas de message, juste toi et ton cœur brisé en silence. Tu fais semblant d'aller bien, tu souris à tes amis, tu réponds « ça va » quand on te demande. Mais au fond, tu sais, tu revis chaque souvenir comme un film que tu ne contrôles pas. Tu dors avec ton téléphone près de toi, au cas où il écrirait. Et chaque matin, c'est la même déception. Tu te dis que tu aurais pu faire mieux, parler différemment, aimer autrement. Mais la vérité, c'est qu'on ne peut pas retenir quelqu'un qui veut partir. Et ce n'est pas parce que tu as aimé trop fort que tu mérites de souffrir. Et cette blessure, elle ne guérit pas vite. Elle s'incruste, elle devient un poids, un vide, une question sans réponse. Tu te rappelles de ce voyage que vous deviez faire, de ces promesses qu'il t'a faites les yeux dans les yeux. Et tu comprends que peut-être tu étais la seule à y croire encore. Tu t'étais donné à fond, tu l'aimais sincèrement, intensément, naïvement même. Tu étais là dans ses pires jours. Tu as essuyé ses larmes, supporté ses silences, recollé ses morceaux. Mais aujourd'hui, c'est toi qui es en morceaux. Et il n'est plus là. Tu te demandes comment il peut continuer comme si de rien n'était. Comment il peut publier des stories, sortir, rire, alors que toi, tu peines à respirer. Tu fais semblant d'être forte. Tu caches tes larmes sous des filtres, des sourires, des statuts neutres. Mais ton cœur, lui, crie chaque nuit. Il te manque. Mais plus encore, tu te manques. La fille joyeuse, confiante, légère, celle que tu étais avant lui. Tu revis tout. La première fois que tu as croisé son regard, les heures à parler sans voir le temps passer, les bêtises qui vous faisaient rire, les silences qui ne faisaient pas peur à l'époque. Tout ça est devenu poussière. Et c'est fou comme le bonheur peut être fragile. Comme il suffit de quelques jours d'absence pour qu'un monde s'effondre. Mais tu sais quoi ? Tu ne vas pas rester là. Tu ne vas pas te définir par une personne qui n'a pas su te garder. Tu vaux plus qu'un message ignoré, plus qu'un vu sans réponse, plus que cette douleur que tu caches derrière ton téléphone. Tu n'es pas juste celle qu'on quitte, tu es celle qui se relève. Oui, tu pleures, mais chaque larme est une preuve de ta force. Chaque nuit blanche t'apprend à t'aimer un peu plus. Chaque silence que tu traverses te rend plus forte. Il t'a laissé penser que tu n'étais pas assez. Mais c'est faux. Tu étais trop aimante, trop présente, trop vraie. Et certaines personnes ne savent pas quoi faire avec autant d'amour. Alors elles fuient. Mais toi, tu ne dois pas fuir. Tu dois guérir.
Tu dois te regarder en face et te dire « Je mérite un amour qui ne doute pas, un amour qui reste, qui te choisit même dans le chaos, qui ne te laisse pas deviner s'il tient à toi ou non. Et tu le trouveras. Peut-être pas aujourd'hui, peut-être pas demain, mais un jour. Et ce jour-là, tu comprendras pourquoi celui qui t'a blessé n'était pas au bon. Tu réaliseras que ce silence t'a appris à t'écouter, que cette douleur t'a poussé à te reconstruire, que cette chute t'a révélé. En attendant, relève la tête. Retiens tes larmes si tu peux, ou laisse-les couler si ça soulage. Mais promets-toi une chose, tu ne courras plus après quelqu'un qui n'entend même pas ton cœur battre. Tu mérites la réciprocité, l'attention, le respect et surtout, tu mérites la paix. Alors à toutes celles et ceux qui vivent cette douleur, ne vous excusez pas d'avoir aimé fort, ne vous rabaissez pas à cause d'un cœur lâche et surtout, ne vous oubliez pas pour quelqu'un qui vous a oublié. Si ce message t'a touché, abonne-toi pour ne rien manquer de cette série qui pense les cœurs brisés. Ton histoire mérite d'être entendue et ton cœur mérite d'être réparé.